Ntawm no thaum sawv ntxuv na, lub hnub tab tom yuav tawm tuaj tim npoo ntuj lawm. Cov fuab pwb hav no mas zoo nkauj heev. Qhov kuv thaij mus no rau sab tid no yog lub zos Moos Khun ntawd. Peb lus Hmoob ces lub zos Tom Xeev yom. Ces lub sab no ces cov fuab no pw rau no ces yog Tom Xeev na. Tas lawm, sawv ntxuv tseg, cov fuab pw hav lawv paub li no ntag. Puas nrag nuav li lauj. Lawv ces mus rau puas nrag yog, no yog mus rau nrag Mees Pham Xais na. Es sab no na, sab no ces yog Mees Pham Xais. Mees Pham Xais nyob rau sab no na. Lug rau huv lub no no ces yog nroog Phoo Xas Vas. Ntawm lub hauv roob rau nrag na, lub roob dlub dlub rau nrag huv no ces yog nroog Phoo Xas Vas. Tab sis cov fuab no muab thaiv tag li lawm. Fuab tuaj sab saud tag lawm. Zoo nkauj kawg nkaus na. Leej twg ho xav tuaj saib tuaj num yaj los tuaj na. Tsuas muaj thaum sawv ntxuv xwb. Los thaum sawv ntxuv no ces ib plag no ces nws yuav tsis tag lawm los yog nws yuav tshav ntuj tuaj lawm ces nws tes ces nws yuav mus tag lawm. No rau sab no rau puag tid ces sab tid yuav mus rau Khab Qhaim, sab Khab Qhaim puag tim no na. Khab Qhaim mus rau, yuav mus rau Thav Cauj puag tom no lawm. Nkauj kawg na. Ces lug rau qhov nuav no ces yog lub las daj, las daj nyob rau Xeev Khuam no, muaj tib lub no xwb ne, nyob teb chaws Xeev Khuam, las daj, lub no las daj. Thaij me ntsis rau no mej saib, kuv tas las daj yuav zoo li cas. Ces rau hoob no no ces yog hoob tso khab ub pab kos txhua yam. Ces sab qab ntug ntsuag hab ci ci tim no ces yog sab Noom Haj, sab rau sab Noom Haj na. Zoo tag tag li lawm tim no. Sawv ntxuv tseeg hnub hnub tawm plaws ci ab puag tim npoo ntuj. Txiv leej tub nim khuv khuav txiv leej tub lub sab, tsis paub tas yuav muab coj mus tso rau qhov twg li qhov zoo li no na. Lub hnub nim tawm plaws tim npoo ntuj li no. Nkauj ab nkauj oo mus nyob teb chaws twg lauj, tsis pum li lauj no. Ces cov fuab pw hav no ces nws muaj tsawg tsawg zag xwb na, muaj tsawg tsawg lub sij hawm xwb. Nws muaj nyob rau lub sij hawm sawv ntxuv no hab lub caij no hab muaj hab xwb, hlau no ces yuav tsis muaj lawm na. Cov fuab pw hav no na. Zoo nkauj kawg nkaus, cov nyob sau qaum ntuj xwb na. Peb tuaj nyob nuav yeej yog nyob rau lub roob sab lawm, xav li pum li no rau sab huv na, huv nyob qe lawm. Yog thaum twg tsis muaj cov fuab no ces peb pum tag nrho cov zog cov tus moos nyob puag huv li na, tab sis yog peb ho tuaj nyob saum nuav lawm no ces nyob sab zog saum nuav pum los pum tsis khav pes tsawg lawm, dleb zog lawm. Rov qab lug rau lub las daj, las daj no ces zoo li no xwb kwv tij Hmoob. Daj kiv vwg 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 no ib hnub ib hnub ib hnub xaus xi xuab moos li, thaab pis li tsis tau su ib plag lub no. Ua hauj lwm, yog yus cov no ces ua hauj lwm heev mus no ces ntshe nyob tsis tau. Tab sis las daj no las daj nyob hauj lwm txhua xyoo, ib xyoo no su ib plag xwb, su ib hnub los ob hnub xwb. Ces thaij li no mej saib xwb. Tas lub roob phu Yoov los yog roob Phu Nyuas no zoo li cas nyob saum no ces thaij me no meb saib ua me ntsis no xwb na. Sib ntsib dua.